Ya'ami ira talifusö ba khö Zo'aya, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Sowuawua tödö ita me tola falukha ita ba lala halöŵö Basöbasö Dödö, ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Fatua lö tafondrondrongo gangerönuada ma'ökhö, ba si oföna da tatou'ö ita ba danga Lowalangi, mangandrö ita. He Tua Yesu, Lowalangi si no möi ba gulidanö ba wangöhöli ya'aga. Tologa fa'abölö Geheha Ni'amoni'ö, ba wamotokhi ba dödöma taroma li-Mö ni'angerönusima ma'ökhö. Ba döi-Mö Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira talifusö, angerönuada ma'ökhö andre, molo'ö si no mufa'anö ba mbuku gangerönua Wasiat Kekal, tehalö moroi ba zura Roma faza 1, ayati 1 irugi 7. Ba suya'a ni'angerönusida moroi ba da'ö, tesöndra ia ba zura Roma faza 1, ayati 6. Imane taroma li Lowalangi, "Ba zi te'u'u göi ami, nikaoni Yesu Keriso." Tuho gangerönuada moroi ba daroma li andre, ya'ia da'ö, tenga ha banua Roma, ya'ita göi. Ira talifusö, fanuriaigö Turia Somuso Dödö molo'ö nidunödunö Waulo ba gangerönua andre, mobörö me ituyu ia Yesu tobali sinengenia. Sia'a halöŵö ba wa'asinenge andrö, molo'ö Faulo ba wamobörö zura Roma andre, ya'ia da'ö, manuriaigö Turia Somuso Dödö, awö wolohe niha fefu, ba wa'afaduhu dödö, ba ba wolo'ö Turia Yesu andrö. I'öndrögö göi Faulo wangua'ö wa banua Niha Keriso ba Roma, te'u'u göi ira ba da'ö. Eluahania, banua Roma göi, farahu ba soi ni'ombakha'ö Faulo Turia Somuso Dödö, afu mamati ira ba latara lahe Yesu andrö. Andrö ba wamobörö surania andre khöra, ifaduhu'ö khöra wa fa'asinengenia andrö no ni'oroi'ö Lowalangi ba we'amöi ba mbanua Roma. Ira talifusö, faudu göi ba nidunödunö Waulo andrö. Taroma li Lowalangi zamotokhi khöda, wa Turia Somuso Dödö, ma Turia Yesu Keriso, fa'afaduhu dödö awö wolo'ö khö Yesu, no awö fao si lö tola lö mo'arota ba wa'auri dozi solo'ö Keriso. Niha si no manema Turia Somuso Dödö moroi ba wamahaö daroma li Lowalangi, tobali niha samati ba daroma li Lowalangi zi manö. Taroma li andrö no Yesu Keriso. Andrö niha samati khö Keriso, si lö tola lö mamowua famatinia, si to'ele ba wolo'önia somasi Lowalangi, ba ba ngawalö nikhoi dödö Lowalangi sanandrösa ba niwöwöinia. Ira talifusö, ya'ita göi samondrongo angerönua andre, no banua Niha Keriso ita. Töi ni'anötöigö bö'önia khöda, ya'ia da'ö samati. No tebayagö idanö ita. No te'aro'ö, auli fao ba wemanga gö ni'amoni'ö. Ba no göi tefaböbö ita ba zi sambusambua angowuloa gosali. Tola tamane, dozi ita no manema Turia Somuso Dödö, sobörö me te'ombakha'ö khöda daroma li Lowalangi. Nifa'ema nösi nomoda, ira sohalöŵö ba gosali, ba ma haniha fasamösa moroi ba nawöda niha. Me si manö, ibotokhi ba dödöda taroma li Lowalangi, wa si lö tola lö mamati ita ba ta'o'aurifagö duria somuso dödö andrö ba zi no te'ombakha'ö khöda. Si manö gangerönuada ma'ökhö andre, dafuli mangandrö ita. Saohagölö daroma limö Tua Yesu si no mafondrondrongo ba zi ma'ökhö, saohagölö wa no öhöli ndra'aga tobali banua ni'omasi'öu. Ba döimö Yesu ma'andrö saohagölö daroma limö. Yaduhu. Ma'andrö göi khö ndra talifusö, ena'ö mitundreheni channel YouTube da'e, ya'ia na mi-like, mi-subscribe, ba mibagisi linknia ba ndra talifusöda tanö bö'ö. Ufuli u'owai ami fefu, ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.